9 gold ken 6 silver medals tinagbali na kasukat tiling-et ken sakripisyo dagiti yang Abreño boxer manipod abra boxing stable ang kibalubal iti syudad ti Baguio para iti amateur boxing competition nga adaan tema boxing bakbakan kontra droga. Imunan iti daytoy upat a bulan adimalan dagiti 15 nga amateur boxers ti panagensayo ken kang runaan ang nagbali na karit kadakwada ti aspeto ti pinansyal ken dagiti ramitda iti boxing. Rigat ma'am financially kasi dagiti players mi from Dolores kuy-kuyugon mi ida nga mapan sulsulisit rain or shine. Actually dapat gista nakagataso kay mi lang tulungan ida nga ka dapag plete damat piman. Kasi mamawamba lang amin ti kwada, ti boxing shoes da. Iso nga ti namnama yan dan, agsisinoblat da DJ, sapatosen. No basit DJ saka DJ player, suksukan da ti papel. And then no dakkel anusan nan nga kukukot DJ sakanan. Agpabada nga estudyante dagiti yang Abreño boxers, babaen iti umno a time management na balance iti grade 9 student ani Peter ti panagensayo ken panagadal na. Patyen na ati boxing ket makatulong amang disiplina kadakwada. Pag boxing po kasi tinutulungan po niya i-build up yung confidence mo tsaka mentality po na meron tsaka discipline na rin po. Pinili ko na lang po yung boxing kasi kumbaga mas gusto po yung challenge kasi yun po yung nahanap po sa sports. Mahirap po kasi pag nagkukulang po kami sa gamit, gagawan po namin ng paraan. Tulong-tulong na lang din po. Tulad nga po ng sabi ng coach namin, one team, one goal. Kumbaga, pagtapos po ng isa, sasalitan naman po, gano'n naman po. Numan pa'y medalya, certificate kan awanan cash prize ti kompetisyon, mamati ti Abra Boxing Stable. Awagas daytoy ang makapataw ti nasiglat ken professional boxer. Agdagop meten ti nasurok 50 nga aspiring boxer ti miyembro ti Abra Boxing Stable. Idi ngamin ti passion mi idi. Kay makita mi kinyada nga porsigido da. Di passion tayo mo idi antayo nga na ni pangpangato. Nakita mi dagito nga desidido da nga pumigsa the potential da ligita di exposure da ang amin nga umanay ti puros training lang meets lang kasapulan da ti may sabak ti talaga nga big event kasi ita di exposure da ngamin. Sa nga gaso, tinakipartisipar iti nasa o a kompetisyon, manipod kadagiti 5 a probinsya ti Cordillera, pakairamanan iti Abra. Gagem daytoy nga iya dayo dagiti agtutubo kontra iti legal a droga. Kabayatan na, iyawis ti Abra Boxing Stable, iti masungad nga amateur boxing fight, ang maangay iti ili nga isuda mismo tinang organisa. Kagiddan ti balaygi dagiti yang Abreño boxer, kimid daw datinan anay at tulong ken suporta para ti panakaytuloy ti narugyanan dan nga ambisyon, agturong ti maysa a propesyon. We are the Abra Boxing Stable, one team, one goal. Jessica Boreta, Balitang Solid North.